A mat eisem Toady si mer dann am siwente Part. Hoppla, hei ass awer eng schif gaang. Muss mer ganz, ganz viruscrollen. Bon, da gesi mer eng Kéier, wat mer schonn alles gemaach hunn. Mat 45 Prozent si mer schonn e gutt Stéck virukomm. Haut ass de siwente Part ugesot. An ech mengen, mir ginn direkt mam Toady eng Ronn Retweet maachen. Mir sprange ronderëm. Eisen Toad gëtt hin an hier geschëttelt elo hei, dir gesitt et gläich. Let's go. Well hei ass et dem Toad seng Pilzwelt. Ech sprangen hei eng Ronn. Hei gutt, ganz gutt oppassen. Voilà. Nach eng Kéier oppassen. Hei kënnt ech eriwwer. Do an nach eng Kéier. Den Toad gëtt bësse gemobbt haut. Et ass e Mob Toad-Port. Hei geet e ganz eriwwer. Hei kann e gemittlech eriwwer trëppelen. An natierlech erëm éischt Level bësse méi Tutorial-like. Méisseg, jo voilà, hei geet erof, hat scho bal gefaart. Geet nach d'Gold, d'Golddénge sichen, kann erop, kann och eng Kéier erop an voilà, mir hunn et gepackt, tiptop Toady. Dohanne gesi mer schéi säi Shroom-Haischen, also eng ganz schéi, wonnerschéi Welt fir eise klengen Toady, dee jo soss ëmmer gemobbt gëtt a verschiddene Parts, respektiv a verschiddene Spiller. Gutt hues de et gemaach Toady. A gesäit en net léif aus als klengt Toadette? Jo, Toad, deen huet jo och bis elo just ee gutt Spill krut, Toad Treasures, Zwecker oder wéi et och ëmmer heescht. An dat ass, do sinn ech mer ëmmer um iwwerleeën, soll ech mer en eng Kéier zouleeën oder net, well dat ass ee Spill wat mech ëmmer iergendwéi reizt, well et ass bësse sou och Tricky-méisseg, wéi vläit och deen zweete Level hei, mir gesinn et. Ech weess net, ween huet et vun iech gespillt? Schreift mer an d'Kommentarer ob dat Spill e Must ass oder net. Et kënnt jo fir d'Wii U och net méi esou vill eraus an ech si ganz éierlech, der Next gëtt sech net direkt kaf. Voilà, hei musse mer schonn oppassen. A lo kënnt hei e schéine klengen Toad, dee bësse salty ass. Voilà. A lo maache mer hei e schéinen Trick. Hutt der dat do gesinn? Wonnerbar, Toad. An zack, zack, zack. Voilà, mir hunn Trikot, deen do dräifach Jump. Hei och eng Kéier oppassen. Voilà, gutt bist dat Toad. A richteg gudder Form ass en haut. Ech mengen dat ass sou en Zeechen, wat den DKLP Let's Play och mat Toad Treasures Tracker. Ass vläit e Projet fir 2017. Voilà, en ass am Ziel. Gutt Job. Wéi gesot, schreift mer an d'Kommentarer, wéilt der dat gär gesinn. Dat wär vläit e Projet, deen an 2017 um Programm steet, well ech hunn elo bis Dezember jo am Fong alles geplangt. Gutt hues dat gemaach, Toad. Hu mer scho 50 Prozent vun enger Welt erëm duerch. Dir mierkt also, et ass bëssen en. En Jump Spillchen hei mam Toad. Mee ech muss wierklech soen, d'Musek ass schéin entspanend. Mat de Pilz ass och eng Erausfuerderung, well et ass elo nach net an d'Box gaang, mee et kann an d'Box goen. Vläit gesi mer et elo hei am drëtte Level, wie weess. Ech mengen drëtte Level, dat ass engt wat ech verflucht hunn deemools. Jo, well do gëtt elo nach mat den Donkyen eppes gemaach. Mee mir notze elo d'Zäit den Ufank eng Kéier. Mir bereeden hei alles vir. Hei gesitt der d'Picken, dat muss och alles schéin prezis gemaach ginn. An hei ass och eng ganz, ganz, ganz ellen Passage. Kucken hei eng Kéier. Ech mengen, da kënne mer lass goe fueren. Let's go, Toad. Voilà, der gesitt schon hei. Ech loossen nach eng Kéier sprangen. Voilà, an ass eriwwer dann. Kënne mer hei schon zoumaachen. Na, hei musse mer nach opmaachen, do hu mer bal opgepasst. Da gi mer erop. An hei nach eng Kéier erop. Gutt, dass dat gemaach Toady. Voilà, mir hunn dat hei och gepackt. An hei kënnt och eng ganz, ganz eekleg Passage. Hoffentlech packen. Packen et. Yep, good job. Voilà, ech ginn déi eng Mënz do nach awer erëm zrécksichen. Kann eng Kéier zréck moven. Voilà, maachen ech hei de Wee fir fräi. Hei ass eng grujeleg Affär. E spréngt erop, jo, good job, Toad. Hei maache mer schonn zou. An do ass ëmmer esou eng, uh, soll ech, soll ech net? Voilà. Nei Mensch zou. Oh voilà. Oh, good job, Toad. Wéi dir mierkt, zemools den ënneschten Eck hei ënnen. Good job, Toad. Wierklech gutt, gutt, gutt. Goodie gutt. Mee dat ass déi ënne Passage gewiescht, déi Gold Kärtchen do ze kréien. Holy shit, ech hu mech do och geplot an der Zäit an et ass mëttlerweil hunn ech drop, wéi der gesitt. DKLP kann awer net nëmme ronderëm trollen an op 10 der Positioun Schock siche goen. Voilà, elo kënnt schon de véierte Level vun eisem Toady. Geet zimmlech fix haut. Mee elo kënnt ee Level, ech mengen eng Passage, déi och dem Eric deemools net gefall huet. Ech weisen iech se direkt, wat et ass. Gesitt der se do an der Mëtt, dat ganz, ganz eeklegt. Bon, mir fänken hei mol eng Kéier un, mir maachen hei de Wee scho fräi. A mir collecte bëssen. Hei notze mer en Trick fir déi rosa Karoen ze spueren. Mir benotze just ëmmer een, dat geet duer, domadder hu mer se blockéiert. Hei brauche mer och just zwee, hei brauche mer och just zwee. Hei muss nach zou bleiwen alles. Ech kucke just eng Kéier, wou kéinte mer da nach... Bah, mir notzen déi heiten nach. An deen do brauche mer am Fong och net. Da misste mer 8 fir de Wee hoffentlech duergoen. Mir kucke mol eng Kéier. Toad, that's, it's your turn. Voilà, mir sprangen hei erop. Hei moved e schéin erof. Hei gëtt de Riva erëm gemobbt. Hei spréngt nach eng Kéier schéi brav. Hei loosse mer en eng Kéier schéin riwwer moven. Voilà, mir sinn drop. Hallo hei de Wee. Wann ech wierklech elo professionell wier, da géif ech sou Karo fir Karo do hin an hier moven, mee dat ass mer elo e bëssen ze risky och éierlech gesot. Voilà, erëm riwwer mat der Toad. Voilà, mir maachen hei mol sou. Nee, Toad, do geet net hin. Bon, da maache mer eng Kéier en Demi-tour, géif ech mol soen. Well mir mussen eppes siche goen. Voilà, spréngs de hei eriwwer. Uh, dat do war knapp. Toady, du hues haut... Du hues haut richteg Loscht, mer nach de Part ze verschäissen. Bon, da maache mer nach eng Éierenronn. Muss awer e bësse Gas ginn, Toad. Mir feelt eis nach eppes. Voilà, spréngs de hei eriwwer. Voilà, a lo Wandschliff geet och op, brav. Lo kënnt dann nach eng elle Passage och nach eng Kéier fir déi do ze blockéieren. Voilà, se ginn erof, dat ass gutt, well hee bëssen do uewe brauch. Hunn ech déi Zäit awer, da gëtt se genotzt. Hoffe mer just, dat mat der Zäit duer gëtt fir e Goldpokal ze maachen, well soss muss mer dat nach eng Kéier alles fir maachen. Dir mierkt awer, et ass e gudden, gudde leschte Level fir seng Welt. Voilà, hei notze mer dann d'Geleegenheet. Voilà, en ass uewen. A lo kënnt hei nach de Showdown. Packt et, packt et net. Nee, e packt et net. Ach, Toady, Toady, Toady. Oh, jep, lo nach eng Kéier Versuch. Voilà, good job. Lo hoffe mer just, et geet mat der Zäit duer. Ech hoffen et, ech biede mol einfach, well... Soss maache mer de Part, besser gesot dee Level nach eng Kéier. Et gëtt knapp, géif ech emol schätzen. Oh, mir hunn et nach gepackt. Good job, awer ech mengen, dat do war wierklech scho bal d'Limit. Ech hätt elo missen op d'Gamepad eng Kéier kucken. Ech mengen, ech maachen dat elo eng Kéier live, well dat, dat gesäit leider net um, um Déngens. Voilà, d'Pilzhügel, déi Welt ass gepackt. Ech ginn eng Kéier dat mol elo kucken. Dat muss elo sinn. Ech maachen de Level elo net viru, mee ech drécke just eng Kéier op Start. 14.500 war et. Also knapp, knapp, knapp. Dir mierkt, den DKLP huet awer e bësse verréiert, mee den Toady huet en awer e gudden Job gemaach, munchem loossen. Eise klenge léiwen Butzi, géif een op Lëtzebuergesch soen. Maja, da geet et hei virun mam Level 8. Mam Nope. Hatt ass erëm zréck, et gëtt säi Comeback och fir e klenge Level ze. Mir kucken eis dat eng Kéier u wat elo an deem neien Tutorial Level op eis waart. Voilà, mir gesinn hei scho mol d'Shy Guys, déi kënne mer erofmaachen. Hei kann opbleiwen. Ech mengen mir maache mat him direkt, mir ginn d'Coins all collecten. Hei kënne mer och nach ee fësche goen. Hei maache mer schonn, ne hei muss nach opbleiwen. Sou, déi do gi mer sichen. Weis was de kanns, Peach. A mir gesi fir seng Käertchen ass och e bëssen en Opwand herno, well hei kann d'rofrutschen an zerstéiert d'Shy Guys. Hei maache mer elo zou herno. Ja, du gees natierlech, bass erëm eng clever Quetsch. Du gees déi do net sichen. Sou, da maache mer et esou. Wisou net? Notze mer d'Zäit hei. Well et muss hei erop, obligatoresch, fir nach déi eng Mënz sichen ze goen. An. Fir ebe seng Käertche sichen ze goen, soss hätt mer fir haut näischt benotzt, wuertwiertlech hei. Voilà, dat klappt. Do ass seng Fäegkeet jo awer erëm gutt. Do knuppt et och eng Kéier widder. An hei muss ech näischt méi maachen. Et spréngt nach eng Kéier, et jumpt. Peach huet de Level gepackt. An dat do gëtt en séchere Goldpokal menger Meenung no. Good job Peach. Äddi Merci, kanns erëm goen. Sou gefält mer dat am beschte mat. Woubäi hatt nach bal den Amiibo war bis elo, dee mer am mannste schwéier gefall ass. Vläit nach Diddy Kong, wou ech nach gutt Job gemaach hunn. 155 Amiibo-Ketten hu mer schonn. Wéi gesot, ginn am englech 360 am Ganzen. Voilà, deen nächste Level hat mer och scho fräigeschalt. Mee elo kënnt nach een Donkey mat der décker Schnëss. Dee weist och nach eng Kéier, wat e kann. A mir gëtt mat him elo déi grouss Méiglechkeet, déi grouss Chance, mir mussen net méi all Mënze siche goen. Mee mir kucke mol, wat sech maache léisst. Voilà, déi do kënn erof. Deen do kënnt och eng Kéier erof. Deen do. Ah, ech mengen, mir gi mat deem eng Kéier. A mer gi riicht aus, maache mer zou. An hei maache mer och schonn. Hanne musse mer elo ganz fir heen notzen, well elo geet en nach säin Kärchen sech. Nee, kënnt dee Bierg erop, eise Grimpeur par excellence. Voilà, spréngt hei erof, zack, zack. Hei maachen ech och scho fir herno zou. D'Mënze sinn ëm Schnuppe. Heen huet just Aarm fir eppes, net fir d'Scheigeien. Nee, nee. Ah, e leeft de Bierg do erop, klibbert mech alleguer, ech ginn a mäi Motzeck. Voilà, mir hunn d'Käertchen. Tiptop. Ech mengen, hei rutscht elo awer erof. Ah, da gëtt et eng kleng Shy-Guys-Zopp souzesoen. Hei notze mer nach d'Geleegenheet. Ech spréngt och do erop. Voilà, dann ass mat him och schon alles gemaach. Wéi gesot, déi Mënzen, déi braucht hien net. Hien huet genuch Suen, mee hien ass den déck LP. An erof mat der. An zack. Dat hätte mer och gepackt. Lo kënnt nach de Kolleg fir erëm den nächste Part. Oh, dat gëtt kee flotte Part. Ech grauen elo schonn virdrun, fir deen eng Kéier opzehuelen. Et ass déi schwéierst Welt menger Meenung no. Mee ech verroden net ze vill, dir gesitt dat alles nächst Kéier. Hei kënnt en, de Louis. Huet nach e schéine Smiley dobäi, mee et kënnt net flott mat dem herno. Hei gëtt et nach einfach fir alles fräizeschalten mat him. Voilà, ech maan hei nach alles erof. Bereede mech schon moralesch op dee Part, op déi Übung hei vir. Hei kënne mer alles schéin erop maachen. Hei musse mer drun denken, fir déi erofzegeien, net dat nach eise klenge Klempner-Frënd hei stierft. Kucke mol, ob s de et hikriss, Luigi. A sprange mer eng Ronn. Do rutsche mer erof. Do spréngt no eng Kéier an ech mengen dann, dann de Rescht geet vu selwer. Hei spréngt e bëssen ze héich. Voilà, an dir gesitt schon dohannen, do spréngt den zweemol aus dem Fernseher, eng Kéier, eng zweete Kéier, elo spréngt en erëm aus dem Fernseher, e wëll erëm zréck op d'Amiibo-Brietchen an zack, mir hu seng Welt fräigeschalt. An ech loossen iech elo einfach genéissen, mengen ech. Wat elo kënnt, wéi déi Welt heescht. Luigi Mansion Fans, yep, et ass souwäit, méi soen ech net. Mondschein Villa ass dann den nächste Part ugesot. Ech soen iech villmools Merci fir d'Kucken. Mir si bei 53 Prozent. Ech kucke just eng Kéier, hu mer wierklech alles? Alles hei krut gehat, well ech mengen et feelt e Prozent, oder sinn ech komplett op de Kapp gefall? Ah, dat misst alles gepackt sinn awer. Da gesitt ech maachen eng kleng Kontroll, da kënnt der se mat kontrolléieren, ob näischt gefeelt huet. Wann iech eppes opgefall ass, da schreift et an d'Kommentarer. Ah, dat misst awer gutt gutt ausgesinn. De grousse Wee hu mer schonn hannert eis. Wéi gesot, Merci fir d'Kucke, bis déi nächst Kéier.